No ano 2014 foi elixido presidente da Federación Galega de Fútbol Rafael Louzán. 5 anos despois, a entidade que preside cumpre 110 anos. Para celebralo, a Federación organizou unha asamblea extraordinaria á que asistiu o presidente da Federación Española e na que se repasou a labor da actual directiva. O primeiro dos puntos tratou sobre a decisión do equipo de Louzán de crear sete sedes en sete cidades diferentes en lugar dunha grande na cidade da Coruña, como tiña previsto a anterior dirección. A decisión aumentou o patrimonio do organismo. Ese valor era el que tenía, 614.000, dalo para atrás, 600, y ahora el patrimonio, que no lo hemos hecho, lo ha hecho una tasadora, ese es el patrimonio que tiene hoy, que es propiedad de todo el fútbol gallego, es eso, más evidentemente el servicio que nos damos que antes no podíamos dar, ¿no? Continuando coa economía, destacouse o incremento nos orzamentos de 2,5 millóns de euros. Un pouco la evolución del presupuesto de la federación, donde empezamos, 2.849.000 euros, y donde estamos hoy, ¿no? Con los 5.203.000 euros para este presupuesto del año 2019. No aspecto deportivo, o equipo de Louzán aumentou as licenzas ata as 97.000. Nosotros llegamos aquí, había 61.000 licencias, ¿no? Ahora mismo estamos en la temporada 18-19, rematamos con 97.359 licencias. Todos estes datos sinalan o gran crecemento da Federación Galega nestes últimos anos, feito que resaltou o presidente da Federación Española. Por lo tanto, en ese aspecto, quiero que quedéis tranquilos. La Federación Española sin la gallega no es nada, igual que la gallega sin la española no es nada. Y juntos somos muy fuertes y vamos a seguir en esos caminos, porque además pues van en una línea muy, muy similar. No acto tamén participou o secretario xeral pro deporte. Lete Lasa destacou a evolución do fútbol en Galicia e mostrou a súa preocupación polas dificultades que aínda sofre o fútbol femenino. Las mujeres no lo han tenido fácil, tampoco en el deporte, tampoco en el fútbol. Ni lo han tenido y posiblemente no lo tienen. Por eso yo creo que estamos viviendo un momento histórico para buscar una solución que es responsabilidad de todos. No acto entregáronse diferentes agasallos e homenaxes. Os presentes puideron preguntar as súas inquedanzas aos presidentes das federacións e ao secretario xeral.